Jungle. Subhanallah, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhiru lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Masih pembicaraan kita tentang bab yang keempat, tentang menjauhi daripada maksiat yang batin, yakni maksiat yang ada di dalam hati. Telah disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. Beliau semalam menyebutkan ada 10 perkara. Yang pertama yaitu syarahut ta'am. Apa itu syarahut ta'am? Yakni sangat gemar pada membanyakkan makan. Nah, orang yang di hatinya, yang mana pikirannya hanya selalu untuk makan dan untuk makan, itu adalah sebuah penyakit. Kenapa? Karena dengan membanyakkan makan itu akan menguatkan nafsunya. Sehingga apabila orang itu dikuasai oleh nafsunya, nah maka pasti hatinya itu berpenyakit. Bila orang itu masih dikuasai oleh nafsunya, maka hatinya itu pasti berpenyakit. Nah, maka jangan sampai kita menginginkan di dalam hati kita ini selalu ingin makan dan makan. Karena tadi bila ingin selalu makan dan makan, lalu dituruti hal tersebut, maka itu menguatkan nafsu. Dengan menguatkan nafsu, maka orang tersebut pasti hatinya masih berpenyakit. Jadi hati berasih ninto kalau sudah nafsunya itu kawa ditundukkan. Selama nafsu masih berkuasa dalam dirinya, maka pasti hatinya itu berpenyakit. Karena tujuan nafsu itu inya selalu untuk berbuat kejahatan. Nah, jadi kenapa jadi orang yang banyak memikirkan makan ini dianggap sebuah penyakit? Karena itu menjadi saluran bagi nafsu. Makan itu merupakan saluran bagi nafsu, sehingga nafsu itu menjadi kuat. Pakalah nafsu itu sebuting aja. Napa pakalahnya? Jangan dibawa makan. Itu aja pakalah nafsu. Karena pada dasarnya awal kali diciptakan, nafsu itu inya kada mau tunduk lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan akal dan nafsu, kedua-duanya ini Allah ciptakan, yang mana kedua-duanya ini nanti akan dijadikan ada di dalam dirinya Nabi Adam alaihissalam. Allah ciptakan akal. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala mengkhitab kepada akal, ya aqlu aqbil, wahai akal berhadaplah. Ujar Allah ta'ala setelah menciptakan akal, Allah mengatakan kepada akal, hai akal berhadaplah. Maka akal pun fa'aqbala, inya berhadap. Dan Allah pun mengatakan, ya aqlu adbir, wahai akal berpalinglah, mundurlah. Fa'adbara, maka
akal ini pun mundur. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengatakan, ya aqlu man ana wa man anta. Ujar Allah pulang, wahai akal, siapa aku dan siapa ikam. Lalu akal pun mengatakan, anta rabbi wa ana abduka. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Itu akal. Sehingga Allah pun mengatakan, tidaklah kuciptakan satu makhluk yang lebih mulia daripada engkau, wahai akal. Lalu Allah pun pula menciptakan nafsu. Ujar Allah, ya nafsu aqbil. Wahai nafsu, berhadaplah, majulah wahai nafsu. Si nafsu ini kada ada reaksi. Si ujar kita tuh si lah. Mah kada sing majuan disuruh maju, kada hakun maju. Ujar Allah Ta'ala, wahai nafsu aqbil, nafsu maju. Nah, kada mau maju. Lalu Allah pun mengatakan, ya nafsu man ana wa man anta. Ujar nafsu, anta anta, ana. Allah mengatakan, hai nafsu, siapa ikam, siapa aku. Atau siapa aku, siapa ikam. Ujar nafsu, ikam, aku. Yalah. Allah pun perintahkan nafsu ini untuk dimasukkan ke dalam api neraka. Selama 100 tahun nafsu ini diadab di dalam neraka tersebut, diangkat kembali, ditanyakan seperti mana semula, maka nafsu tetap kada iloi. Napa kada iloi? Disuruh bahadap inya malah bepaling, disuruh bepaling malah bahadap. Beri muar kada nenek. Ya. Kayak bisi anak juga tuh, disuruh kada hakun digawi, nang kada disuruh digawinya. Nah, tuh beri muar lah tah. Ini nafsu ini kayak ini juga kutungan. Suruh bahadap bepaling, disuruh bepaling bahadap. Ditakuni siapa ikam, siapa aku, ikam, aku. Nafsu. Lalu Allah masukkan kembali dalam api neraka selama 100 tahun. Dan tidak diberikan minum dan makan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika itulah nafsu inya uriyak kada tahan. Mun diadab aja dalam neraka, tapi masih makan, masih minum, masih santai jamuhannya. Ya, nafsu ini santai aja masih. Tapi dimasukkan dalam api neraka, tidak diberikan makan dan tidak diberikan minum, akhirnya nafsu ini pun berteriak mengakui bahwa anta rabbi wa ana abduka. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Hanyar mengaku, tapi 200 tahun sudah diadab tuh. Jangan mulai awal mengaku pada diadab kurang. Tapi itulah sudah menjadi sunnatullah. Allah letakkan di dalam diri Nabi Adam dan keturunannya kita sebagai manusia, anak cucu Adam ini, di dalam diri kita ini terdapat nafsu dan akal. Nah, tinggal bagaimana kita bisa mengelola akal dan bisa mengelola nafsu yang ada di dalam diri kita. Apabila nang kita pikirakan itu makan tia makan dan menuruti kehendak dan kemauan tadi, maka nafsu itu akan berkuasa di dalam diri kita, sehingga orang itu dijerumuskan oleh nafsu dalam kejahatan. Nah, jadi ini diantaranya kenapa jadi syarahut ta'am ini merupakan penyakit dalam hati, karena tadi itu merupakan saluran bagi nafsu. Bilanya kuat nafsu ini, maka inya akan menjadikan orang tersebut berbuat kejahatan. Sehingga setiap orang yang berbuat kejahatan, pasti dalam hatinya itu adalah penyakit nang kada baik. Jadi pasti bilanya orang itu berbuat jahat, berbuat
maksiat, hatinya tuh belum bersih lagi. Jadi nafsu ini bilanya dibawa makan, nainya semakin kuat. Tapi nafsu ini menjadi lemah dan tunduk apabila dikurangi daripada makan. Ya lemah. Dan itu sudah dari awal penciptaannya, sewaktu inya diadab tadi 100 tahun, masih diberi makan, masih diberi minum, masih kuat. Tapi ketika kada diberi makan, kada diberi minum, baru inya lemah, mengakui bahwa Allah itu Tuhannya dan inya adalah hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Diletakkan di dalam diri kita. Nih, jadi setiap kita ini pasti ada akal, ada nafsu. Bilanya kada bisa mengelola ini, nah maka orang tadi bisa lebih rendah daripada binatang, karena kita ini diandak dua macam, nang kada terdapat pada binatang dan kada terdapat pada malaikat. Malaikat hanya diberikan akal, sedangkan binatang hanya diberikan nafsu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan kita manusia ini kedua-duanya diberikan oleh Allah, sehingga manusia ini adalah nang paling sempurna, baik dari segi penciptaannya ataupun dari segi antara gabungan ada nafsu dan ada ada akalnya. Jadi nafsu yang ada dalam diri kita ini kada kau dikikis-kikis, pasti ada nafsu ini. Itu sudah menjadi sunnatullah, Allah letakkan di dalam diri kita. Kada kau dihilangkan nafsu itu. Amunnya hilang nafsu tuh mati kita nenek. Nafsu tuh kada ada lagi dalam diri kita nih, maka mati kita. Ayo, kada makan lagi tuh, kada bernafsu makan lagi sampai di 5 hari, ya kan? Nah, jadi ada nafsu ini kita jadi makan nih. Nah, tapi makannya ini jangan banyak-banyak dan jangan berlebih-lebihan. Jadi nafsu tuh kada kau dihilangkan dalam diri kita. Bila hilang nafsu ini mati, nafsu berarti diri kita ini mati juga sudah. Kayak itu juga bila kada ada nafsu di dalam diri kita nih, maka kita kada ada bisi keturunan. Ya kan? Mun di dalam diri Nabi Adam tuh misalnya kada ada nafsu, maka Nabi Adam kada akan menikah dan tidak akan kawin dengan siapa? Siti Hawa. Makanya dengan adanya nafsu di kita nih ada, sehingga nafsu tuh kada kawa dikikis-kikis, tetap ada di dalam diri kita. Nah, tinggal bagaimana melemahkan nafsu tersebut dan dia berada di dalam kendali akal. Jadi bulan nafsu di dalam kendali akal, nah maka ini akan menjadi baik. Tapi sebaliknya bila nafsu ini menjadi kendali akal, dikendali akalnya, nah iya tak alahan pada binatang lagi kena jadinya. Akalnya apa? Akalnya sudah dikuasai oleh nafsu, sehingga akal itu kada berfungsi lagi. Nah, jadi nafsu yang ada di dalam diri kita ini harus kita kita kelola dengan sebaik-baiknya. Imam Ghazali rahimahullah memisalkan nafsu kita ini laksana kuda nang liar. Kuda nang liar itu kada kawa ditunggangi. Nah, tapi kuda ini perlu dilatih terlebih dahulu. Bila kita kada mau latih kuda ini, maka selawasan kuda ini tetap liar ya. Tapi mun kita mau melatih kuda tadi dengan sebaik-baiknya, maka kuda itu bisa tunduk dan bisa kita arahkan dan bahkan bisa kita tunggangi. Kayak kuda tadi itu bilanya kita kada mau melatih, maka kuda itu selawasan pajang liar. Tapi bila mau kita tunduk kita latih, maka ini mau tunduk dan mau mengikuti arahan kita. Nah, tinggal bagaimana kita melatih hawa nafsu kita ini agar selalu inya tuh mau tenang dan kada liar lagi, dibawa dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini mun maasiakan nafsu kita nang kayaknya kuler nang kayaknya, ya kan?
Maasiakan nafsu kita nang ini lapah duduk nang ini. Nang nyaman tuh itikaf di hadapan TV. Ya kan? Ya, tuh nyaman nang itu daripada itikaf di masjid nang ini. Mun maasiakan nafsu. Tapi mun maasiakan akal kita, ujar akal, bujur aja lapah dahulu, bujur aja ikam tuh bangalih dahulu, tapi kayaknya di akhirat pacam nyaman. Mun nafsunya kada memikirkan akhirat, yang penting nyaman dahulunya. Itu nafsu. Jadi nafsu ini mun mau tuh ditundukkan, mau dikalahkan, mau dikarasih, maka hati itu pun akan bersih jadinya. Ya kenapa jadi hati kita ini penyakit? Karena tadi ada nafsu tuh Pak. Seandainya nafsu tuh kadada, maka hati kita ini akan bersih dan cemerlang. Itu mun kadada nafsunya. Lihat para malaikat kadada nafsu, sehingga mereka menjadi orang-orang yang mulia dan terhormat. Tapi kalau manusia bilanya kawa mengalahkan nafsunya, nah bisa lebih tinggi derajatnya daripada malaikat. Daripada malaikat nang kebanyakan, bukan malaikat nang dikhususkan, nang sudah dimuliakan. Tapi boleh jadi orang nang bisa mengalahkan nafsu tadi lebih mulia kedudukannya daripada para malaikat secara kebanyakan. Tapi sebaliknya tadi, bila kada kawa menahan nafsu, nah maka ia lebih rendah daripada binatang tadi. Dalam sebuah cerita, seorang ulama dari non-muslim selama 40 tahun inya ini melawan hawa nafsunya, melawan daripada kehendak-kehendak dan keinginan apa yang diinginkan oleh hawa nafsunya selama 40 tahun. Dengan berkat itu Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada ulama non-muslim ini dengan kasyaf hissi. Nah, kasyaf hissi ini tuh dapat melihat dan dapat mendengar ataupun dapat mengetahui sesuatu yang belum terjadi. Ini kasyaf hissi diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan sebab apa? Dengan sebab inya melawan hawa nafsu selama 40 tahun. Artinya apa tuh? Hatinya bersih sehingga diberikan kasyaf hissi oleh Allah. Tawa inya mengetahui yang akan datang terjadi itu nang apa? Tahu inya. Orang lain yang kada tahu, inya tahu. Orang lain yang kada mendengar, inya kawa mendengar. Orang lain yang kada kawa melihat, inya kawa melihat. Dengan sebab apa tuh? Hawa inya menundukkan hawa nafsu tersebut selama 40 tahun. Nang apa nang dikehendaki hawa nafsunya, inya selalu menyalahi. Ujar hawa nafsu tuh hendak makan iwak haruan bepanggang, bawanya makan iwak karing, ya kan? Lalu nafsunya pulang tuh hendak makan sate, maka dibawanya makan mandai. Pokoknya nangapa ujar nafsu disalahinya. Mungkin kita kada tah, bah jasa nyaman nang hujan-hujan nang ini gangan sop, nah tulak paling bahujan mencari gangan sop tadi tah. Oh, baat itu menyalurakan kehendak tadi. Itu narannya syarahut ta'am. Nangapa nang dikehendaki itu lalu dilanjurakan. Bah ya panas-panas nang ini ya nyaman es teh nang ini, ya kan? Es teh ataupun nyaman dia minum sirup nang ini. Nah lalu tulak tuh wani panas tuh tulak. Itu naranya syarahut ta'am, melanjurakan apa nang dikehendaki. Kalau nang non muslim ini inya selama 40 tahun tuh nang apa nang dikehendaki oleh nafsunya pasti kada ditunayakannya. Bahkan disalahi oleh nafsu, oleh apa? Oleh dirinya. Napa nafsu nang hendak pasti disalahinya. Kada hendaknya menurutakan napa nang diinginakan oleh nafsu tersebut. Sehingga diberi kasyaf hissi oleh Allah. Lalu orang banyak datang lawan inya.
ba apa datang batakun nang pacang nang apa nang digawi nang akan datang usaha nang apa nang baik, pokoknya bila disambatnya pacang ini pasti terjadi. Karena ia tahu kejadian yang akan datang nih, dengan berkat tadi kasyaf hissi tadi. Banyak datangan orang batakun segala masalah napa segala macam ditakunakan lawan inya, maka tepat dengan apa nang diucapakannya tadi. Sampai-sampai bukan non muslim aja nang datang, bahkan orang Islam pun, orang nang muslim pun datang lawan non muslim tersebut menanyakan berbagai macam masalah. Nah, lalu ulama muslim ini merasa ini menjadi penyesatan lawan kaum muslimin. Ini karena bisa menjadi sesat, mau dibawainya masuk agama inya tuh lalu hakun. Nah, bisa-bisa karena banyak orang muslim nang murtad karena apa? Karena merasa ini yang paling bagus, ini yang paling benar. Kenapa? Karena yang diucapkannya itu selalu benar. Lalu oleh ulama muslim ini membawa pisau menuju ke rumah si non muslim tadi, ulama non muslim tadi, dengan tujuan hendak membunuh ulama non muslim tersebut. Kenapa? Karena ini dikhawatirkan bisa menyesatkan banyak orang. Bawa pisau tulak ke rumah ulama non muslim tadi. Sampai di rumah non muslim katuk lawang. Setelah dikatuk lawang, di dalam menyahut, ujar nang ulama non muslim tadi, aku mau membukai lawang asalkan lading ikam pisau ikam tuh lempar dahulu. Tahunya karena diberikan kasyaf hissi, buang dahulu. Bilanya ikam membuang, aku bukai. Bila kada membuang, aku kada membukai. Karena tujuan ikam kasini hendak membunuh aku. Tahu? Ayo non muslim aja. Tapi karena apa tadi tuh? Karena menguasai dan menundukkan nafsunya sehingga diberi kasyaf hissi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah ketahuan nangka itu, ya kan? Supan nih babulik lagi. Nah, lalu dibuang lading tersebut. Setelah dibuang, kada diberitahu pun, maka pintu tersebut dibuka oleh ulama non muslim tadi. Tahunya, walaupun sudah dibuang, kada ucap itu, tatapnya tahu dibukai lawang. Lalu non muslim ini mempersilahkan masuk kepada ulama muslim tersebut, disuruh masuk. Nah, lalu ujar ulama non muslim, memang tujuanku kasini sudah terus terang aja, sudah tahunya tadi dah, terus terang aja tujuan awalku kasini tadi hendak membunuh ikam, karena ikam ini banyak menyesatkan umat muslim. Tapi karena sudah ikam diketahui, maka tujuanku kasini adalah untuk mengajak ikam masuk ke dalam agama Islam. Ujar ulama muslim tadi itu sudah kadung ketahuan, maka kada jadi membunuh, dan tujuanku kasini mengajak ikam masuk ke dalam agama Islam. Tanpa pikir panjang, ulama non muslim ini pun mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Masuk Islam langsung. Ada napa tuh minta bukti, ada minta apa namanya, biar orang tuh minta penguat tuh agar bisa masuk Islam, menerima agama tersebut. Ada langsung mau menerima agama Islam tersebut. Lalu ini menambah bingung. Ulama tadi tuh, ulama muslim ini merasa tambah bingung lagi. Padahal tujuanku ini hanya membawai masuk Islam, mau kada, tapi saya yakin pak ada hakun banyak masuk Islam, sudah dapat kemuliaan dan kehormatan nang itu. Mbak apanya mau masuk Islam? Ya. Lalu ditanyakan oleh ulama muslim tersebut,
apa sebabnya engkau mau masuk Islam? Nah, lalu non muslim ini pun menceritakan bahwa katanya selama 40 tahun aku menyalahi hawa nafsuku, lalu Tuhan pun memberi aku, ujarnya kemuliaan, bisa melihat sesuatu yang tidak bisa dilihat oleh orang lain, bisa mengetahui sesuatu yang tidak diketahui oleh orang lain, dengan sebab aku tadi menyalahi hawa nafsu. Nah, ketika engkau menyodorkan agama Islam, ketika engkau menyuruh aku masuk Islam, nafsuku mengatakan jangan masuk Islam. Ujar nafsu, jangan diumpati, jangan ikut masuk Islam. Maka aku pun mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Masuk Islam. Kenapa? Nafsunya mengatakan jangan. Amun seandainya ujar nafsu jangan, kada masuk Islam, berartinya kalah lawan nafsu tadi. Karena nafsu mengatakan jangan, maka padahal aku sudah 40 tahun mengarasi nafsu ini, masa aku kalah dengan satu kali ini? Sehingga aku pun mengucapkan kalimat syahadah tersebut dan aku pun masuk Islam, ujar ulama non-muslim tersebut. Nah, jadi yang kita ambil ini apa? Walaupun agamanya non-muslim, tapi kalau orang ini bisa menundukkan hawa nafsu dengan apa? Menundukkannya dengan mengurangi makan tadi itu, apalagi dengan berpuasa, maka orang tersebut diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun orangnya non muslim. Walaupun orangnya non muslim, tapi diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, biasa kita kan terancap gitu melihat bubuhan Amitabha atau Amitabha, nah bisa berjalan di banyu, bisa berjalan. Itu tuh bukan karena apa-apa, itu adalah kemuliaan dan keutamaan yang mereka dapatkan karena mereka melawan hawa nafsu. Di dalam agama Buddha tuh ada juga tuh melawan hawa nafsu, tuh ada juga ajarannya. Jadi agama-agama samawi, agama-agama langit itu hampir sama dengan agama Islam. Cuma ada perbedaan-perbedaan dari segi akidah yang kadang-kala diterima oleh muslim. Seperti mereka mengatakan misalnya tuh Allah tuh 3, Allah tuh bisi anak, Allah bisi Allah Bapa, Allah Ibu, Allah. Nah, itu kadang-kala diterima. Tapi dalam ajaran-ajarannya hampir mirip dengan Islam. Berzina tuh kada boleh. Mengambil harta orang lain tuh kada boleh. Melawan hawa nafsu tuh itu pun harus dilawan dan lain sebagainya. Kalau dari segi ajaran-ajarannya memang hampir sama. Kenapa? Karena ajaran itu datang dari langit juga. Kayak agama agama Nasrani, agama Yahudi. Nah, itu adalah agama-agama yang turun dari langit. Jadi ajaran-ajarannya itu hampir sama, tapi karena ada pembelokan inilah sehingga etikat mereka itu tidak bisa kita terima. Sehingga mereka kadang mengatakan Nabi Musa, Nabi Isa itu adalah Tuhan, Uzair itu adalah anaknya Allah. Nah, lalu itu kada dapat diterima. Baik, ini syarahut ta'am, yakni sangat gemar pada membanyakkan makan. Nah, jadi ini apalagi hampir kita memasuki bulan Ramadan, ya kan? Ini pacang berpuasa. Nah, jadi disinilah kita melatih hawa nafsu kita agar agar jangan sampai nafsu itu kita turutakan. Jangan sampai puasa itu hanya sekadar puasa tapi tidak memberikan bekas dan pengajaran di dalam nafsu kita. Kenapa? Jadi puasa hanya tinggal puasa tapi kada membekas di dalam nafsu kita. Karena puasa kita hanya merubah waktu makan aja. Jangan sampai. Kenapa merubah waktu makan? Puasa siang kada makan, tapi malam membalas dendam. Itu sama aja, hanya merubah waktu makan aja, kada membekas di dalam nafsu kita, kada menundukkan nafsu kita. Bahkan kadang-kala tuh pengeluaran di bulan Ramadan tuh lebih banyak pada biasa kada bulan Ramadan. Ya.
bulan Ramadan tuh kadangkala pengeluaran tak lebih banyak daripada di luar bulan Ramadan. Nah ini hati-hati nih. Berarti itu hanya sekadar puasa, tinggal puasa, tapi kadang melatih hawa nafsu. Lebih banyak pengeluaran bulan Ramadan pada biasa. Mbah napa segala macam tuh samarian tuh takjil tuh ditukar seberataan. Cindul tukar sidin, es degan tukar sidin, batu pulang apa tuh macam-macam. Nah 4 puting hendak buka tuh cangkir cindul, es teh, es degan, apalagi tadi baju putih 4. Imbah nging makan kurma sabigi, banyu secangkir nang diambil, nang 3 nih kada beliur lagi. Mun hendak nafsu tadi bah, wong belum puasa nang belum nginging tadi keempat-empatnya habis kena nih. Ya kan? Habis. Tapi mun sudah taminum secangkir aja, nang lainnya kada beliur lagi. Paksakan ya kada nyaman lagi. Iya taraweh tuh antara cindul lawan isnyur bakalahi di dalam. Taraweh nah rokok angkat nah grok turkok gok juga bunyi pulang. Apa cindul lawan isnyur bakalahi di dalam. Nah, jadi jangan berlebih-lebihan. Ya dia kan puasa ini sebagai pendidikan untuk nafsu kita. Jangan hanya sekadar puasa aja, tapi kadang menjadikan pendidikan di dalam nafsu kita. Hanya merubah waktu makan aja. Apalagi ujar guru kita tuh, jangan sampai puasa tuh bertambah bakurang tuh. Jangan sampai puasa tuh bakurang paham gak? Napa bakurang asalnya puasa kurangi nya menjadi puas. Puasa tuh makan puas nang kadada di bulan Ramadan ada seberataan wadainya. Ya kan? Nang jarang-jarang wadai nang tapi ada tuh di waktu luar Ramadan, pas di bulan Ramadan besapai kan, di mana orang berjualan tuh ada macam-macam wadai, undi itu mah 40 ada macamnya, ya kan? Di luar dari mana ada, namun ini yang dikehendaki disalurakan nih, lalu puasa tadi hilang hanya menjadi puas jadinya. Nah jadi kita persiapkan diri kita untuk menghadapi Ramadan ini. Banyak-banyaklah gunakan waktu kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus di dalam bulan Ramadan ini banyaki membaca Al-Quran. Nah insya Allah karena kita bulan Ramadan kada parai, nah diminta oleh panitia ya kan, bulan Ramadan ini kita kada parai karena kita ganti pada subuh Kamis, insya Allah subuh Kamis. Nah jadi kitabnya tetap kitab ini, tapi waktunya kita ganti karena pada waktu subuh, kuliah subuh tuh. Nah kitabnya tetap kitab ini. Jadi waktu subuh Kamis itu insya Allah kita baca kitab tetap yang ada kita baca sebelum Ramadan ini. Jadi kadang alih lagi mencari kitabnya apa, hingga kita meneruskan kitab ini aja. Ya kan? Nah insya Allah karena Rabu malam akan datang, malam Rabu yang akan datang kita bahaul arwah guru Basuni, ya kan? Nah jadi seberataan diumumkan bahwa malam Rabu yang akan datang kita bahaul arwah guru Basuni. Mudah-mudahan kita kau hadir berataan. Itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita panjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Halal minka ma'afin dari dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ala ma nawa salatu salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Insyaallah.